Et si le plus grand mal de ce siècle n'était pas la guerre, ni la haine, ni même la violence, mais ce qui se brise en silence. Bonsoir, je suis le poète amoétique, et ce soir, je ne viens pas crier, je viens murmurer. Car il existe des fissures que l'on n'entend pas, mais qui détruisent tout. Nous vivons un siècle de fractures, un monde qui découpe les âmes comme on déchire le ciel après l'orage. On sépare les langues, on oppose les croyances, on classe les peaux, on enferme les pensées, mais pire encore, on divise les cœurs. Qui n'a pas vu autour de lui un amour vaciller sans bruit, un regard changer sans raison apparente, un lien se tendre puis se rompre, sans cri, sans éclat, juste dans le silence. Car aujourd'hui, les plus grandes tragédies ne font plus de bruit. Elles s'installent doucement, dans les gestes oubliés, dans les mots retenus, dans les regards détournés. Un jour, dans un royaume d'ombre, Iblis trônait, immobile, silencieux. Et pourtant, tout passait par lui. À ses pieds vint un démon, les mains pleines de ténèbres. « Qu'as-tu semé aujourd'hui » demanda le maître. « J'ai fait mentir les hommes, j'ai attisé la haine, j'ai poussé certains jusqu'au sang. » Alors Iblis sourit et l'installa à sa gauche, couronné d'un sombre honneur. Puis vint une autre présence, plus discrète, plus subtile, un démon que personne n'aurait craint. « Et toi, que portes-tu au monde » ? J'ai semé la discorde dans les cœurs liés. J'ai fait naître des mots durs, puis des silences, puis des distances, jusqu'à briser ce qui s'aimait. Alors Iblis se leva, ses yeux brûlés, mais pas de colère, d'admiration. « Assieds-toi à ma droite, car rien n'est plus beau à mes yeux que l'amour qui se défait. Dieu a créé la vie par couple, et toi, tu en détruis la source. Sois la reine de mes ombres, glisse dans les regards, installe le doute, fais taire les mots, fais grandir les murs, et surtout, ne fais pas de bruit. Maintenant, redescendons, quittons les symboles, regardons-nous. Pourquoi l'amour se défait-il? Pourquoi ce feu qui brûlait tout devient-il une braise froide que l'on ne reconnaît plus? Ce n'est pas toujours la fin de l'amour, c'est son oubli. Tout commence par presque rien, un mot de trop, un silence en trop, un geste en moins, une attention qui disparaît, et goutte après goutte, le vase se remplit, sans bruit, sans alerte, jusqu'au jour où il déborde et emporte tout. L'amour ne meurt pas d'un coup, il s'éteint en douceur, dans l'habitude, dans l'indifférence, dans ce « plus tard » qui ne vient jamais. On croit que c'est fini, alors que cela faisait déjà longtemps que ça se terminait. Et pourtant, je ne parle pas d'un idéal, je parle de réel. Je parle d'un homme qui, depuis 32 années, aime la même femme, ma Sénat d'amour. Pas parfaitement, pas sans tempête, pas sans silence, mais avec une chose que ce siècle oublie, la volonté de rester. Car aimer, ce n'est pas ressentir, c'est choisir, encore et encore, même quand c'est difficile. On peut s'aimer malgré les différences, malgré les blessures, malgré les incompréhensions. On peut se heurter, se perdre un instant, mais jamais, jamais se vouloir du mal. L'amour n'est pas une évidence, c'est un langage. Et comme tous les langages, il s'apprend. Elle n'attend pas la même chose que lui. Lui ne comprend pas toujours ce qu'elle ressent. Deux mondes, deux sensibilités, mais une seule vérité. Ils ne s'aiment pas pareil, et c'est là que tout se joue. Car l'amour ne consiste pas à recevoir ce que l'on attend, mais à offrir ce que l'autre ne sait pas demander. Et puis, il y a ce poison invisible, la routine. Elle ne crie pas, elle ne frappe pas, elle s'installe. Elle transforme l'habitude en absence, la présence en automatisme, l'amour en souvenir. Et alors, on regarde ailleurs, pas toujours par désir, mais par manque. Un regard, une écoute, une preuve d'existence. Mais l'amour véritable n'est pas ce que l'on va chercher ailleurs.
c'est ce que l'on décide de faire vivre ici. C'est combler les absences de l'autre avec la richesse de soi. L'amour ne se marchande pas, il ne se négocie pas, il ne se remplace pas. Il jaillit, comme une source. Et quand elle se tarit, ce n'est pas l'amour qui disparaît, c'est l'attention qui s'est éteinte. Souvenez-vous, dans chaque couple, il y a toujours un cœur qui parle trop bas et un autre qui n'écoute plus assez. Et entre les deux, le silence. Car l'amour ne meurt jamais d'un coup, il s'éteint en douceur. Et parfois, il ne reste plus qu'un souvenir d'un feu que l'on croyait éternel et que l'on n'a pas su entretenir. Alors si vous aimez encore, ne vous taisez pas, ne remettez pas à demain. Ne laissez pas le silence faire le travail des ombres, parce que certaines séparations ne viennent pas d'un manque d'amour, mais d'un manque de mots. Et dans ce siècle de fractures, aimer encore est peut-être le dernier acte de résistance. Et parfois, il choisit des chemins inattendus. Merci.